Kä jɛn video mɛni, bia interview mɛ bia jɛ liŋ. Kä jɛn interview mɛ bia duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn tuɔɔk lia̱a̱ kɛ jɛ. Rɛy wi̱c kä Bentiu gua̱a̱th dan wa Gök Dɛŋ wa jɛ kɛp thi̱n bia jɛ liŋ. Ci Gök Dɛŋ cɛ ruac kɛ ko̱r kɔn ba den la̱r rɛy wi̱c kä South Sudan. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan in tuɔɔk lia̱a̱ kɛ jɛ. Canɛ jɛ liŋ kɛɛl interview mɛ bia tekɛ ŋäc kä mi dan lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ canɛ jɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn cɔal ŋä Taban Paul. Ɛŋä ram kɛl kä yɛ kɛ Bentiu kä Unity State Bentiu. Mi nyuur ŋä guamɛnä mi ca lar gua̱n na wal kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö tɛk kɛ ruac mi ca lar kuɔ̱nyɛ Dɛŋ kɛ ɣöö cɛ ɣän bi lo̱cdɛ bä puɔ̱nɛ kä Nyacom. Nyacom ɛ nyɛn wi̱c puɔl mi ci Dɛŋ mi nyuur thi̱n ni ɛ wanɛ. Kɛ ɣöö nyuɔth jɛ kɛ ɣöö ŋuɔ̱t tɛk kɔn tɛ lar kɛ ɣöö känɛ thuɔ̱k nhial. Bi bä thuɔ̱k ɛ kui̱ yiër wan kä kuɔ̱ny caŋ. Cɛ riet kɛl kulɛ nyɔk lat kɛ ɣöö cɛ wee ɛn tiɛm ni lɔt te bi cuuc kä Nyacom ɛ kɛn kuay te yi kulɛ ben nhiam Dɛŋ. Ɛ nyɛn ben ŋä wan wi̱i̱ yiër kɛ ɣöö ta̱a̱dan ɛ cɛ lar kɛ ɣöö ɛn lo̱cdɛ bä puɔ̱nɛ Nyacom. Gɔlɔ. Kä jɛn ni ciaŋ ruëë la tɛkɛ kɔr kä mɔ la guɔ̱ɔ̱rkɛ ni jɛ kɛn. Guɔ̱ɔ̱rkɛ kɔr kä ɣöö dɔ̱ŋ mi ji̱n ɛ ji̱n gat cieŋ kɛl kɛ kɛ kiɛ bap kä ɣöö derɛ pɛn kä yɛra. Tɛkɛ ruac mi cɛ lar Dɛŋ. Kä ji̱ nyääl ɛ cio̱k kä kuɔ̱rɛ jɛ naŋ bä kɛn wi̱cɛ jiɛc. Cɛ kulɛ ɛn bi wa pɛn. Ɛn bä pɛn ɛ gɔl mɛ ga̱a̱y. Gɔl mɛ can. Kɛn bi wa yɛ wä jac. Cɛ ɛn bä lat thuɔ̱ɔ̱c cɛn ɛ kɛ ŋun Dɛŋ. Dɛŋ mɛ bɛ cɛ bä kɛ thok duël cɛ ta̱a̱ nan a wanɛ kuɔth la luun ɛ kaar kɛɛli. Cɛn bi pek kɛ ram mi wa jac cäŋ kɛl mi wa jac ram mɔnä. Bä kuany cɛn ɛ ŋun Dɛŋ kɛ ta̱a̱ la ruac thok dɛ kɛ jɛ. Ɛ ta̱a̱ dan ɛ bɛ jɛ piny nɛ ko̱o̱m mëë dan cɛ wen mi wa ben piny ɛn bä ben piny kɛ däär. Kä mi wa pɛn cäŋ kɛl bä jɔc nɛ kuɔny cäŋ. Kä bä jɔc nɛ dhɔl mi duŋ tiit ɛ nyɛn bä ruac kɛ yɛ mi dhɔl mɛ cam. Kualɔ. Mi dɔ̱ŋ diɛn ni dɔ̱ŋ diɛn wä ŋa̱c yɛn go̱o̱k te pa̱ny ɛmɛ kä go̱o̱k yɛn gua̱cdan diɔ̱k. Tɛkɛ da̱w tɛkɛ ma kuac kɛ jɛn ji̱n. Ɛ ŋa̱diɛn min mɔ ram min jiöl yɛn kä yɛ kɛ ŋa̱diɛn in dɔ̱ŋ ŋa̱ ram min giɛ kä yɛ. Ɛ kuoth Dɛŋ tɛ te cɛ lar. Kuoth mi la te wur cɔal ɛ Dakueth ciɛ Dɛl. Ɛ kuoth mi cɔal ɛ maar kɛnɛ cäk. Kɛ gua̱a̱thdan ɛ yi kuoth ri kulɛ thuɔ̱ɔ̱r Dakueth. Ci Dɛŋ ku lar ku ɣöö nɛ maar yɛn ɛ cä wanɛ kɔaar pua̱r. Ku kulɛ tuɔɔk wal mä yɛ thaardan dɔ̱ŋ mi cuɛn mɛ tuɔɔk ko̱r kä Akoba mëëdan kɛnɛ kɛ rɛy lɔkä. Mëë ci Dakueth mëë ci buɔ̱m di thuɔ̱ɔ̱ ciɛ kulɛ thaar biɛk ciɛ buɔ̱m nyɔɔth ciɛ kɛ Dɛŋ ɛ nyɔk kɛ kul luaak mä tɔt. Mëë yɛ cop ni dhɔr cɔal ɛ kɔaar mëë yɛ kɔaar ɛ pua̱r. Kɛ wä cu joc thi̱n kɛl ji̱ ciin in tok kuoth ɛ dan te puɔ̱ny ni ciɛ rɔɔdɛ woc. Ca lar Dɛŋ jɛn mëë dan bɛ tɛ buɔ̱m kä bi luaŋ tɛ jɛ bɛ rɔɔdɛ woc thi̱n. Thilɛ kuoth ma puɔ̱ny nɛn tha̱a̱ny kä jɛ. Ci mar ɛn ɛ cäät ɛn la te puɔ̱ny Dɛŋ la cɔl ɛ göök Dɛŋ mëë dan cɛ rɔ woc kä Dakueth mɛ ni wal. A ma kuac. Cɛ la na wal na kuɛɛk ɛ ŋuɔ̱t ka̱a̱c ni ca. Cɛ kulɛ kiɛ rɛy diɛn ɛ ko̱o̱k ma kuac ɛ ber gɔaa bi bɛ luɔr. Ɛ nyɛn ta̱a̱ ni ciɛŋ mi ɛ te ko̱r ŋuandä ya tɛɛr. Bɛ ma kuac jak ko̱o̱k bi te buɔ̱m rɛy ko̱r kɛ diaal lakin ma kuac cɛ la rɔ bɛ tɛɛ luaŋ kä bi luaŋ ni thuɔ̱ɔ̱bä. Kuoth dan a te puɔ̱ny ma kuac. Cɛ rɔɔdɛ woc lakin ciɛ Dɛŋ. Wa lɔŋ tɛk mi dɔ̱ŋ di lar kɔ kɛ ja rɛy kä ti diaal kɔn ŋäc yi ji̱n kɛ ta̱a̱ wal kɛnɛ ta̱a̱ thia. Ciɛ ku lar kɛ ta̱a̱ lat kɛn luaak. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä kä kɔn ta̱a̱ny kɛ ta̱a̱ ca lat luaak culture gɔaa mɛnɛ kä Dɛŋ ɣɔn mɛnɛ. Dɛŋ la ruac kɛ puɔr bämnä. Tɛ ruac mi cɛ ku lar kuun nɛ luaat bä rɛɛ kɛ kɔc. Cɛ jɛn. Luɔt kä mi lat kɛn luaak kɛ län cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ruac mi cɛ lat jɛ na wal. Cɛ luaat bä rɛɛ kɛ kɔc cɛr kɛ ta̱a̱ kuun mi ca luaak palä Dɛŋ mi ca lat ba la na län cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wal. Kä jɛn ta̱a̱ cia ben ɛn kä culture ku bi na pal thi̱n. Ca lar kɛ län cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ya yi̱k de ca tɔŋ kuun. Kä de ta̱a̱ wal mɛ lat kɛn ɛ biɛ Dɛŋ nä kɛ run kuɔrɛ jɛ naŋ biɛ cɛ ci wä nä kɛ 1876. Thiekɛ dääk kɛn diaal ɛ kɛn kɛɛl. Ɛn wä dee ciɛny thi̱n wä dee wä rep ku dee wä nuŋ raar. Palä. Ɛŋu mi bi a ŋuɔ̱t malä kiɛ ŋuɔ̱t nɛnɛ ti kɔn bi na a ŋa̱c rɛy tëëk bi käth in te nhiam täm min ci kulɛ ruac? Mal jɛn ɛ thi̱n. Mal ta̱a̱ thi̱n lakin ko̱r rɛydɛ. Ko̱r cäŋ bɛ tuɔɔny ɛ ruɔ̱n ɛ ta̱n thi̱n rɛydɛ kɛɛliɛ ku Kuoth thun ɛ ŋuɔ̱t kɛ. Cär mɛ tuɔɔn kä 25 mɛnɛ 2026 ta̱n ɛ thi̱n ɛ. Bɛ kulɛ com ni kä 27. Bɛ cu wä thuɔ̱ɔ̱thiɛn. Tɛkɛ riet mɛ cɛ kul lar kɛ puɔr bäp cɛ kul wä nɛn gat ni yiëël yuat ɛ bul ɛn kɛ ruacdɛ ɛn tääth. Cɛn wä jɛ wä yuɔr kɛ jɔɔ ji̱ kac ŋuɔ̱ɔ̱c ji̱ thar buɔl. Cɛ wä ŋän ko̱r mi wac tuɔɔk cäŋ kɛl cɛn bä tuɔɔk kɛ jɔm ɣɔaa. Cɛ wä jɛn bä män a tɔt bɛ kulɛ cop ni jɔm di diɛn ɛ bɛ cu thuɔ̱ɔ̱k. Anɛ ta̱a̱ mi ta̱nɛ thi̱n kɛɛliw wei wëë nɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛ luɔt kä mi cia nɛn ko̱o̱r Dɛŋ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ länä luaak ko̱o̱r bɛ kuay kɛ bɛ gam ŋui̱ puɔl ɛn latdɛ. Mal jɛn benɛ kä ko̱r ɛ thi̱n. Cäŋ bɛ tuɔɔk cäŋ kɛɛl ɛ nyɛn pay nɔlɛ kɛ ruɔ̱n wä na thi̱nɛ. Cäŋ bɛ wä thuuk kɛɛliw thilɛ ko̱r bir nya ben mɛn thɛɛ wëë nhial. Cɛ riet kɛr kun lar kɛ kui̱ puɔr buɔ̱p cɛ wä ŋäc riɛŋnä diaal bä kɛ maat. Ɛmɔni riɛŋnä cɛ wä cäŋ kɛl kumädun mi wëë kul wä nyuur kɛɛliw. Bia mal bia bi tha̱ny kamnä kun in diaal bia nyuur. Ɛmɔni cäŋ kɛl kui̱ bi wëëdun bi cuɔ lar wan. Cɛ kɛ lar ɛmɔnɛ. Kua lɔŋ ti kɛ cum ni jam bi kam cap di diaal ti liŋ ti. Amäni ni diaal kɔn ba yɛ guɔ̱ɔ̱r kä Facebook. Cum nan mi dee kam gaat Dɛŋ kɛ ɣöö do̱r wi̱c car ɛn latdɛ. Dee lar ɣöö kɔn luɔ̱cnɛ kuothdan ɛ wal mɛ kä kɔn nuɔɔrä mɛ tëë kɔn ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Kɛ ɣöö tɛɛkɛ riet mi cɛ lar. Cɛ wä yɛn cu bia ŋuaŋ kɛ laŋ ɛn mua̱a̱ pɛn bi dhil la guur ɣöö. Ɛn ɛ kuɛ lar kamdun kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cɛ wä yɛn pa̱nykun yɛn nuɔɔrä cäŋ lo̱k ɛŋä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ ŋuaŋ bia ŋuaŋ bia gi̱i̱n ɛ pal cäŋ lo̱k ɛŋä bä. Dee lar ɣöö kɔn diaal luɔ̱cnɛ kä Dɛŋ kɛ ɣöö Dɛŋ ɛ nyɛn bi nöŋ marɛ wec. Kä nyɛn bi nöŋ tɛth lɔaac. Tɛkɛ ce̱tkɛ mi ɛ kul lar kɛ kui̱ gök mi rɔalä la Nyaŋgɛr. Dee ku ŋuɔ ciɛk bɛ ku ciö la wäkɛ math kä bäthnä. Ciɛ kul weenɛ. Ciɛ weenɛ nɛ cɛ kul lar nɛ bi munun tekɛ mal. Kä bi lia̱a̱dun pɛ kam nɛ kun. Kä bi kɛn cu cieŋ ɛ tɛth lɔaac. Kä ci kɛn pär mɛn ɛ cäŋ kɛl. Ɣöö ɛn kuothdiɛn. Ɛ mi lot ɛ kɔn Dɛŋ mi wanɛ parɛ muɔ̱ɔ̱n lia̱a̱ di̱t mɛ näk kɔn kɛɛliw bɛ cuɔ̱ŋ. Mi wanɛ päl ɛ gööm rɔ̱ ala kuoth jiöör wan lunyä kä Dɛŋ. Dɛŋ ɛ nyɛn bi nöŋ marɛ wec. Ce̱tkɛ mɛ cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä cia jɔɔdɛ cia jɛ liŋ ɛn gök Dɛŋ. Ɛnɔ cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö di ɛ tuɔɔk kɛ 2026 ɛ te naath ɛn wëë kä 2027 bɛ la ko̱r. Cɛ lat ɣöö jɛn ko̱r ɛn juak. Ɛnɔ nɛmɛ ɛ mi ca nyier. Ca nyier ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kä ca guic ɛn ɣöö jɛn cɛ popularity cɛ jɛ jek. Kɛ ɣöö ruacɛ kɛ ŋuɛ̈ni, kä latdɛ ŋuani ti liɛŋkɛ. Kɛ kui̱c mɔ jɛn ɛ threat kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn ku kɔn la lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Min Nuɛri ma agenda diɛn ciö gaŋ kɛn Kiir ɛ la thuɔ̱k. Ri kɔn diaal kɔn ŋɔaŋ kɔn ciɛ cikɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ɛn mission Nuɛri thi̱n kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɣöö whatever mi dee kɛn position ikiɛn dee kɛn kɛ gain kɛ jɛ mɔ kiɛ dee kɛn kɛ jek. They have to do it. A ci min ci tuɔɔk kä Bentiu cakɛ bar mɛn ɛ gaat tiɛni. Ɛnɔ, ɛn recent report kɛ nɛy da̱ŋ ba, kɛ nɛy da̱ŋ dhieec ca näk tɔ̱n. Ɛ recent report ruac kɔn thi̱n. Ɛ nɛy da̱ŋ dhieec ca kɛ näk kä jɛn capital Bentiu kä POC kä UNMISS. Ɛnɔ, ca gök Dɛŋ ni Taban Paul, ca jɛ naŋ ca kɛp kɛn. Jɛn bäni, ca dhɔrɛ ca jɛ waŋ. Dhɔrɛ gua̱th ɛmɛ bɛ go̱r ɔ bɛ nyuak yɛ kɛɛl bia nɛn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ gua̱th da̱a̱n waŋ kɛ jɛ thi̱n. Nɔ? Nɛmɛni a dhɔrɛ ca jɛ waŋ mi nɛn kɔn ɛmɛ. Gua̱th ɛn da̱a̱n ɛn, min wa wacɛ captain, then ci ŋuɛ̈ni cikɛ cu react. So reaction mɔ kä ruaadɛ, cɛ lia̱a̱ cɛ nööŋ. Kɛ kɛn ŋuɛ̈ni jɛ go̱r ni ɣöö ba dhɔrɛ ba jɛ waŋ ala trend. Ɛnɔ, kɛ jɛ naan go̱r kɛ kumɛ, so guic kɛn ni ɣöö kumɛ garɛ mɛ ko cɛ la ram mɔ mi la popular ca go̱r ɣöö jɛn bɛ te ɛn wɛn mɔn. So ɛ jɛn min daanɛ ci tuɔɔk. Ɛ jɛn dueelɛ nɔmɔ mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th mɔ ca jɛ waŋ. Dee nööŋ kɛ ɛn gua̱a̱th ɛn dee yɛn ɛ nɛn, gua̱a̱th daanɛ waŋ kɛ jɛ thi̱n. Dee na inɛ diaal dee nɛn gua̱a̱th mɔ jɛn min daanɛ ca waŋ nɔmɔ ni. Ca waŋ ɛ kum Salva Kiir Mayardit kä ci kɛn i̱ da̱ŋ dhieec ci kɛn kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ni. Jɛ riɛkdan ci tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi. Mɛn bia tek mal.